Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya. Seulaweuet saleuem keu Muhammadan, pangulée alam Rasul mulia. Kamoe ka troh dari Ie Masen Kayée Adam, na cit dari Sabang dum keuluwarga. Meujak keunoe intat linto nyang seudang. Uroe nyoe hai Cupang ka neupeudong dalam uroe kha. Na Pak Keuchik, na Teungku Imum sajan, na cit óh lheueh nyan awak muda-muda. Tokoh agama, tokoh adat leungkap seukalian. Na cit hai Cupang ibu-ibu PKK. Laén nibak nyan bandum rombongan, waréh ngon bisan syedara lingka. Ya intat linto keunoe Cupang. Nyoe ka troh meudatang kamoe bak uroe nyoe ka troh meuteuka. Óh nyang hireuen kamoe pakon jeuet neuhalang, dalam uroe trang ka neupeudong kamoe lagak-lagak that rupa. Nyoe peue hanjeuet tamong keunan u dalam, bék treb hai Cupang tanyoe seumapa. Waalaikumsalam warahmatullah. Pujoe keu Allah mula phon haba. Nyo. Seulaweuet saleuem keu Rasulullah, Nabi nyang meugah pangulée donya. Nyo. Nibak uroe nyoe memang lôn kalon cukôp that jidah-jidah, wahé ayah linto jaba. Nyo. Kamoe di sinoe pih hana kalah. Neukalon dipat umi ngon ayah bandum seureuta. Nyo. Na Pak Keuchik kamoe di sinoe na Teungku Imum meunasah. Beutôi. Na cit hai ayah pat gala muda-muda. Nyo. Na cit neukalon dipat ureueng inong pat bajée kuneng, kak neneng hana pakai kacamata. Teuma sigohlom neutamong hai tuan bisan. Saban Abdul Muhsin na peutanyaan bak lôn nyang muda. Nyo. Nyoe tajak ulée lé lingku Sabang. Beutôi. Arôn geulumbang peulayeue mitra. Nyo. Teuma lôn kalon dipat di likot ka geuseuôt bidang. Nyo. Dipat pasan laén geuseuôt lé pat ngon ka peuduek di ateueh aspal. Beutôi. Teuma peue nyan asoe di dalam? Nyo. Hai Cupang neupeugah sigra. Nyo. Sabab kamoe pareksa untuk ong troh u dalam. Nyo. Nyang meunyoe hana lagée peujanjian bagi bancara. Beutôi. Teungku Meuruang nilai jak peugah, Teungku mita sigra beurijang. Baru keunoe ulang, hai tuan muda. Karena di dalam pih ranub, lam batée nyang laén that macam. Bukan meunan hai Teungku, sekali lagée dalam malam, wahai syedara. Neupeugah bacut hai tuan bisan. Oh, ya. Ha, nyang keuh nyan peutanyaan bak lôn nyang muda. Ya, lôn tengok deh, boh lam nyoe hana. Nyan bacut. Ya, memang beutôi lagée neupeugah nyoe ulée dua dan lingku Abu Sabang. Beutôi. Tajeumeurang tajak wisata. Ya. Kamoe nyang intat linto kon na peujanjian. Asoe idang kan harôh taba. Linto barô woe bak mak tuan. Kah mungken hai rakan meusapeue hana. Peulom masa na uroe nyan peujanjian watée seulangké teuka. Walaupun ka jipeuduek ateueh aspal wahé Cupang, nyan asoe dalam leungkap kamoe ba. Meunan cit asoe pokok hitam. Peunuwoe sinyak agam sinyak dara. Meunyoe hana patéh neuploh untuk dalam. Meunyoe hana nyan teuk barô laén kamoe bida. Laén hana kon neutanyong, kon ureueng bingong keunoe kamoe syedara. Meunyoe masalah janji uroe nyan, leungkap hai Cupang ka kamoe seudia. Hana lôn jak receh kueh beumacam ragam. Nyoe lagée alam pisang hana kamoe ba. Laén peue lom neutanyong bak idong jaweueb haba. Nyan that teumanyong tugoe itu kamoe pisang. Tajak u Idi hai Teungku beutroh keudeh geurubak. Ya. Tajak u Peureulak beutroh keudeh geurubak. Ya. Lôn kalon linto barô uroe nyoe cukôp that lagak. Ya. Wahé bapak judôh syedara. Ya. Lôn kalon linto bagi nyang ka geumat dipat sibilang meubaca. Hebat that. Sipatu lagak merek Louis ha. Kupiah meugeutôk pih cukôp that lagak nyan ka cocok hai bapak judôh syedara. Ya. Cuma linto barô nyoe kan nyoe Islam. Beutôi. Cit geupaham rukon agama. Beres. Cit ka payah doa manoe di 20, rukon Islam, doa seumayang, doa. Muphom cara. Muphom. Tak, tidak lagi belah di mana nampak pendidikan hai dua bidang. Dua bidang. Oh. Nyan bila yang kamu tu pertanyaan cuma oleh yang pintu jadi yang kamu buka. Nyoe sinoe di Banda Aceh na kampus Darussalam. Ya, ya. Teumpat peundidikan aneuk miet muda. Betul. Bunoe neutanyong bacut teuk dua lôn jaweueb hai dua bisan. Nyoe bak boh ranub nyoe memang nyoe ata modern atong kamoe ba. Karena meukarat-karat hai dua bisan, ata PKK ureueng nyan lé ho ka geuba. Nyan keuh kamoe cok nyoe hai rupa jih mantong di Sabang ini. Maka hék bak tapeulayeue beta. Lamada kapai ini lewat baik di Juang. Kamoe keunoe ka ubé maté kaya dang. Atra nyan mantong ini ka keu nyang cok anda po di hawa. Oleh karena nyan lakée meu'ah hai tuan bisan. Ateueh jawaban keu ka tanyoe apa. Teuma singoh-ngoh hana lé kamoe hai tuan bisan. Sabab malée that ulôn tuan, sabab jinoe na tokoh adat di ketua MA. Nyang dulu di gobnyan nyang malée that bak kamoe hai libak. Lakée meu'ah apa. Ulôn tuan nyang ketua baru di Kota Madya. Cuma mengenai Teungku Linto tanyong pendidikan. Wahai Daulat, nyan cit jauh daripada ulama. Baik, tanyong masalah rukun Islam, kalau sidik ureueng nyang bak kantô KUA. Karena tiep-tiep linto di Aceh kana syariat Islam. Sigohlom meunikah awaknyan geutanyong lé rukon agama. Meunyoe hanjeuet syarat rukon manoe, 1020 syarat rukon seumayang, nyan hanjeuet lom awaknyan meurumoh tangga. Karena sidroe-droe linto wahé jibang pimpinan di dalam rumoh tangga. Bèk lé neutanyong, kon ulôn bingong keunoe kamoe ba. Meunan cit masalah pendidikan, kon inoe Darussalam geujak sikula. Oh, deuh lewat jinoe keudeh Jakarta wahé rakan. Lagèe sidroe konsultan nyang gaji juta-juta. Rencana wahé ubisan, nyoe oh deuh perkawinan keumudian u Arabia. Laén macam pun tanyong. Nyoe ka bingong lom ureueng ka. Timbak ureueng deungoe rupai meuleupat. Aja tambah orang. Aneuk cit malam. Memang neujak keunoe droeneuh pih hana teulat, wahé sahabat, cukup that teupat bak po belakang. Oh, betul. Oleh sebab nyan, hai tuan bisan, nyoe jinoe hana lé peukayaan bak lôn nyang muda. Bèk panyang-panyang that neutanyong, wahé Teungku bisan. Karena kamoe ramé hana ban inong agam keuneuk tamong dalam kama. Betul. Keuneuk untuk keunoe laén that macam. Geukalon di Pak Wan le sapeue seudia. Na kupi Pak Him pih jih nyang ulèe mumang. Oh, na jih kupi nyan ka meurasa. Na cit boh manok teulô, di lôn ka meulokon ka hawa cit bang. Di ureueng muka nyan hana buka-buka geutanyoe ka hawa. Oleh karena nyan, hai tuan bisan, peue ka jeuet dan di ngomong beutôi. Bukan lé sayang lôn kalau baca boleh-boleh tadi lom ya. Kalau geutanyoe dua bèk lé dawa-dawe, mik bak MC bak ibu. Yum nyang teuti lupa. Alhamdulillah. Silakan, Ibu Yum. Selanjutnya, sambut besan. Kepada ibu-ibu, nanti bisa saling memberikan sini.